Haaix, mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz bieqc daaih caux yie mangc norm clip oc. Ih hnoi yie ziux norm clip fangx naaiv daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv duqv mangc, mbuo duqv hiuv duqv taux dongh naaiv diuh ndie. Naaiv diuh ndie ih hnoi yie ziux naaiv se yietc diuh bun mbuo haaix dauh zungv mbuo zungv hopv duqv nyei oc, haaix dauh mbuo zungv longc duqv nyei. Mienh ziangh mienh sieqv, mienh gox mienh lunx mbuo yaac hopv duqv nyei. Caux zengv wuov mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin, mbuo zuqc mbuo nyei ga'sie mbuoqc tatv, ga'sie mbuoqc mun mbuo yaac hopv duqv diuh nyei oc. Ih hnoi yie oix gorngv taux dongh mv diuh heuc zoux chè dây naaiv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic zungv duqv mangc oc. Naaiv bun hnoi yie gaatv liuz baac hitv ziex liuz hnyangx dongh norm ziangh hoc naaiv, cuotv cun nyei ziangh hoc ninh zingh dorng nzueic. Nor yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maiv gaengh duqv buatc ziex wuov deix nor se mbuo aengx mangc oc. Gorngv taux meih mbuo buatc ziex wuov deix, meih mbuo maiv mangc, maiv oix mangc, oix mangc da'nyeic nyungc nor se meih mbuo aengx ganh aengx baan da'nyeic nyungc mangc. Ih hnoi yie ziux naaiv daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic yietc zungv duqv hiuv duqv se dongh mv diuh se heuc zoux chè dây oc. Naaiv se ninh yiem giemh, yie mingh baeng nzuonx daaih zuangx, zungv zuangx duqv i hnyangx aqv. Zungv zuangx duqv i hnyangx, zuangx zengv buangv nzengc ndiev, hitv meih mbuo mangc zengv ninh louc zengv, louc zengv mv diuh zingh nyei, louc zengv faaux guaix diuh zingh mingh la'sic camv. Wuov zingh dorng cuotv siang-normh, zingh dorng cuotv normh lunx. Nor naaiv ih hnoi yie ziux diqv dien bun meih mbuo mangc dangh oc. Chè dây se, ninh se yietc diuh tengx duqv ndau wuov mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo nyei ga'sie mbuoqc tatv, ga'sie mbuoqc mun, mbuo nyei domh gaang mun se mbuo se yaac longc dongh mv diuh ndie. Mv diuh chè dây naaiv se ninh ziex jaang cuotv nor se ninh guaengv siqv nyei oc. Guaengv siqv nyei caux zengv ninh normh lunx, normh ndiev se siqv nyei, caux zengv normh bin ninh nyaah nyaah nyei oc. Normh bin nyaah nyaah nyei, nyaah saa nyei oc naaiv. Saa nyei, ninh laaic nyei, hnangv nor deix naaiv. Bun meih mbuo mangc diqv dien, gox daaih meih mbuo wuov mingh wuov giemh mingh wuov lamc buatc nyei nor, meih mbuo ganh gaeqv nzuonx daaih zoux. Aengx mv diuh chè dây naaiv mbuo oix zoux duqv benx ndie nor se mbuo zungv oix zuqc haih zoux nyei, maiv haih zoux nor se mbuo hnangv mbuo la'guaih ganh haaix deix huonh cun gaeqv nzuonx daaih zoux nqaai daaih benx ndie nor se ninh se zoux ndie maiv henv orqc. Naaiv yie gorngv diqv dien nziaaux dien meih mbuo zoux mv diuh chè dây daaih mbuo zoux benx ndie. Da'yietv meih mbuo gaeqv nzuonx daaih se nzaaux nzengc daaih meih mbuo nzapv nzapv nzapv, nzapv muonc daaih se ndau wuov dorh mingh cauv, cauv an diqv dien wuom nor se cauv taux zanc buatc ninh nyei zung cuotv daaih ninh gitv zengv lornc lornc nor se mbuo se zorqv cuotv daaih an zengv dapv zengv mbuoqc, mbuo beu zengv duqv bun qiex cuotv se an zengv hietc norm ziangh hoc taux 10 norm ziangh hoc se ninh se cuotv zung daaih baeqv baeqc nyei se norm ziangh hoc naaic se mbuo se dorh mingh pui, mbuo dorh mingh pui nqaai, pui nqaai daaih se ninh se ziex ninh nyei zung ninh gitv daaih baeqv baeqc nyei hnangv ziex mbuov nor oc. Mv baac se mbuo mienh muoz mbuo mv duqv laaic zoux se ninh se ziex mbuov ninh mv benx orqc. Ninh se ninh nyei zung, mv diuh chè dây se ninh se zuqc maaih ninh nyei zung cuotv daaih ninh se daaih zoux duqv ndie henv oc. Naaiv yie bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv. Liuz naaiv hnangv qangv ndaangc nor yie gorngv taux dongh diuh chè dây naaiv, mbuo haaix dauh mienh muoz hopv duqv diuh chè dây naaiv se mv gunv naaiv mbuo mienh jangc mienh sieqv, gox lunx mbuo yaac hopv duqv diuh chè dây nyei. Mbuo hopv duqv chè dây nyei caux zengv mienh sieqv dorn zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin lorz haaix mbuo yaac hopv diuh chè dây ninh yaauc nyei oc. Mv gorngv haaix lauh go yie nyei mienh sieqv dorn dongh hnangv maaih gu'nguaaz, deix i dauh gu'nguaaz yiem sin wuov ninh wuov ga'sie mbuoqc mun daaih mbuo zorqv naaiv kungx nyau yietc nyipv hnangv mbuo daaih ziemx wuom daaih se hopv ninh yietc longx nyei aqv. Hopv liuz biaa buon 10 buon hnangv ninh kuv longx nyei aqv. Dongh diuh chè dây naaiv se ninh se za'gengh zoux duqv ndie henv nyei. Aengx doix taux mbuo haaix dauh ziex jaang zuqc hnangv mbuo nyei ga'sie mbuoqc ziex jaang mun hnangv nor se ninh za'gengh tengx duqv mbuo la'sic yaauc oc. Mbuo hopv yietc norm ziangh hoc, yietc 10 hnoi 20 hnoi nor se ninh se tengx duqv meih mbuo. Liuz aengx haaix dauh ndau wuov a'kangv haiz mbuo nyei ga'sie a'kangv caengx oc la'kuotv nqaeqv, haiz mbuo nyei ga'sie ninh gorm, gorm faaux mbuo nyei guaaic gangh hoh. hnangv haaix a'loh nor, maaih deix baav aengx zungv aengx loh, loh lorh haaix. Nor se mbuo se ndau wuov dorh mv diuh daaih hopv caux zengv mbuo nyei ga'sie, ga'sie mbuoqc tatv, mbuo nyei domh gangh tatv lorh haaix se mbuo se yietc dorh buonv diuh daaih hopv yaac duqv nyei. Meih mbuo nongc mv diuh ganh yaac duqv. Gorngv taux aengx maaih camv diuh nyei hnangv da'beiv taux wuov diuh yangh liouh gong oc, mbuo gorngv gei nzauc gamc caux zengv wuov hnaangx zeiz miev, hnaangx zeiz miev ganh zei heuc zoux maav ndeic wuov diuh lorh haaix wuov, aengx caux zengv wuov diuh gei soix nzengc oc, gei soix nzengc ninh cuotv biouv daaih siqv siqv nor wuov diuh yietc zungv zeiz. Aengx caux zengv wuov diuh heuc zoux gei ko nyung, ninh normh se ndau wuov hnangv ndie-nyung nor wuov, normh ndiev ninh zungv siqv nyei wuov. Dongh diuh naaic mbuo maaih mv deix yietc zungv mbuo zorpc zengv hopv duqv nyei. Maaih ndie-zunc zorpc ndie-zunc, maaih ndie-tong, ndie-nzaanx, dongh naaic buoqv naaic mbuo yietc zungv mbuo zorpc zengv hopv naaic se ninh se tengx duqv mbuo wuov ga'sie mbuoqc mbuo nyei gorqv-porqv mun oc. Diuh jaax nzei naaiv ninh maaih camv nyungc jaax zinh nyei oc. Aengx cuotv liuz se hnangv wuov meih mbuo haaix dauh mienh muoz nziaamv hlang lorh haaix meih mbuo yaac dorh diuh daaih hopv. Aengx caux zengv haaix dauh mienh gunc mienh, mienh gunc mienh mbuo yaac ndau wuov buonv diuh daaih hopv, ninh yaac haih nziec nziaang nyei oc. Naaiv dongh diuh naaiv, diuh se yietc zoux jaax nzei oc mienh muoz-doic aac. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic yietc zungv zungv duqv mangc. Dongh hnangv yie zungv maaih clip yie ziux camv nyei, ziux camv nyei mv baac se maaih deix ziex ziangh bieqc daaih nor maiv gaengh duqv buatc yie ziux dongh mv buoqv clip naaiv ninh mbuo maiv gaengh zieqv duqv jaax nzei ih hnoi naaiv ninh aengx ziex ziangh cuotv daaih nzueic nyei. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic yietc zungv caux yie mangc, mangc liuz hoz daaih meih mbuo ga'ganh buatc nyei, ga'ganh gaeqv duqv nyei nor se meih mbuo ga'ganh zoux daaih gan ziex yie nor, hnangv yie nziaaux meih mbuo zoux nor se ninh se zoux daaih se mbuo daaih ziemx wuom hopv, ninh se tengx duqv meih mbuo la'sic camv oc. Diuh se jaax nzei. Aengx hnangv ndau wuov mbuo haaix dauh bueix nqormh mv kuv lorh haaix mbuo dorh diuh daaih yaauc nyei. Aengx mbuo zuqc hlan nyei baengc lorh haaix wuov mbuo yaac dorh diuh daaih mbuo buov daaih, mbuo ziemx daaih hopv ninh yaac la'sic yaauc la'sic henv oc. Naaiv gorngv diqv dien hnangv nor deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv mangc yie norm clip oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei, yie ziux mv buoqv clip naaiv nongc duqv zuqc nyei nor mbuo siev zengv tengx yie zanv norm like nor caux aengx zengv share norm clip daaih bun camv dauh mienh muoz duqv mangc deix oc. Laengz zingh camv, bye bye.